Okay, nag-restrain na sila. Oh, mainit ako ah. Okay. Nakakata. Nakayume. Kata. Tore ulit. Patay ng sama na. Kata ka muna. Kay Kata, tulungan nyo. May pep ng Kata. Sige. Pwede, Team Arrow. pwede. Babag Araw, suman ko. 1. Drop. Tingin. Arrow. Tingnan. Tore. Patay. Down, kata ha. X. Likod. Tore. Sige, tore lang. Gagawa tayong base. Tore lang. Tore ulit Kata, Kata. Tore sa likod. Bumabaril. Tore sa likod. Wait lang. Kata tsaka to. Okay, kata. Yung Kata. Putang ina, ang daming tore, pre. Sige, kata. Kaya ako, basag mo na. Oo. Kata. Oh, pwede, tower natin oh. Tower natin yan. Tara. Arrow, tingin. Pwede. 1. Drop. Go. Banat. Lahat. Screen ako ah. Okay, wag na. Tara. Tore. Baon ako. Tore lang. Uy, tulong kay Tase. Sige lang. Wala sila dito. Akin. Sige. Pwede, Babasag pa rin ako. Bye. Tore lang. Tore sila ah. Okay, tore lang. Dala natin ano, Belo. Tore lang. Kata. Nasa iyo ah. Ed. Support sa mages. Nabaril ka na. May tower ah. Support sa mages si Tase oh. Teka, di ko maabot. Naka-disable Tras kayo, ako. huwag kayo dyan. Balik lang kayo sa Oo. base. Magta-target kayo sa base ng takbo. Team. Tingin. Araw tayo. Pwede tayo ah. Net ako ah. Tingin. Nag-restrain. Tore muna, nag-restrain. Di ako makabelo. May repress ako. Dalawa tower nila ah. Okay. Tulong ka Kata. Marini. Nasa akin. Okay, kata. Kata. Punta ka na kahit walang melee ng... Team, pwede tayo. Pwede. May... Sandot ako ng... Nag-restrain Velo, na, sandot ng Velo, nag-restrain. Screen ulit. Pwede. nag-restrain. Saman ko pinapatay ah. Saman ko. Okay, wait lang. Nag-restrain na. Pwede. Hinata ko. Pavelo Ranger. Sige. Pwede. Babasag sila. Game. 1. Drop. Go. Banat. Na-drop sila ah. Wala kayo na. Tingin. Arrow, pwede to. Arrow, tingin. 1. Drop. Go. Banat. Dada. Kata. Gagong ganda ng ginagawa nila sa melee. Sobra. Sa akin. Kata. Tore. Tore, titira na yung tore. Titira Kata na. ah. Kaya mariri. Sa akin na. Tangina, ayaw mag-summon kasi sa akin. Team, isa pa. Nagbag. Arrow. Gagi. Kata. Nasa ranger natin. Team. In. Arrow. 1. Sige, na-drop ko. 1. Drop. Go. Banat. Sa akin na, tas eh. Kata. Sige, tore. May tinitira yung tore ah. Kasama na, nagsasamon. Tangina, ano yung buff ko? Pag. Uy, Nares. sino nang tetempo sa akin? Arrow. Nakaset Mira ito na. Ba't 1. Drop. Go. Banat. Gago. Nares ko ton. Kata. May tore sila ah. Batag tower. Sige. Pwede mainit ako. Team. Tingin. Arrow. 1. Drop. Go. Banat. Tingin. Huwag na. Nasa akin na. Putang ina, di ako baka lapit. Reset. Reset. Gagi, ganito ginagawa nila ah. Kung hindi sila